الحمد لله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي حبيب الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ma'asyiral muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Marilah kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kepada kita bermacam-macam kenikmatan, terutama nikmat iman dan Islam, serta nikmat sehat wal afiat, sehingga dengan kenikmatan itu kita masih diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan salah satu kewajiban kita selaku seorang muslim, yakni melaksanakan salat Jumat di masjid yang kita cintai ini, dengan harapan mudah-mudahan seluruh aktivitas ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Dan juga tidak lupa salawat serta salam semoga tetap tercurah kehariban junjungan kita, dialah baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga tidak lupa kepada para keluarga dan para sahabat-sahabatnya, termasuk kita selaku umatnya mendapat syafaat udma di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dari mimbar yang mulia ini saya selaku khatib berwasiat, khususnya kepada pribadi saya, umumnya kepada jamaah sekalian. Marilah kita bersama-sama untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebaik-baiknya takwa, yakni imtithalul awamirillah wastinabun nawahihi, menjalankan segala apa-apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala larangannya. Karena dengan keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, niscaya kita akan mendapatkan kebahagiaan dunia maupun akhirat. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tema dalam khatib kita pada hari ini adalah janji Allah dalam Al-Qur'an. Banyak janji Allah dalam Al-Qur'an. Kadang-kadang manusia banyak berjanji tapi janjinya tidak ditepati, padahal janji itu adalah utang. Tapi ketika Allah Subhanahu wa taala berjanji, yakinlah Allah tidak akan ingkar janji. Sebagaimana firman dalam Al-Qur'an, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Sungguhnya Allah tidak akan ingkar terhadap atau mengingkari terhadap janjinya. Yang pertama, janji Allah dalam Al-Qur'an di dalam surat Ibrahim ayat 7 Allah berfirman, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Kata Allah, jika kalian bersyukur atas nikmatku, maka Allah akan tambahkan nikmatnya. Tapi sebaliknya, jika engkau kufur terhadap nikmatku, maka tunggulah azab Allah yang sangat pedih. Syukur adalah merupakan perintah Allah. Syukur sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan berterima kasih atas nikmat yang Allah berikan kepada kita dan memanfaatkan nikmat itu sesuai dengan kehendak yang memberikan, yakni Allah Subhanahu wa taala.
Ketika Allah memberikan nikmat kepada kita, seluruh anggota badan kita, kesempurnaan mata kita, kesempurnaan telinga kita, badan kita, bagaimana kita mensyukurinya? Maka mensyukurinya, mari kita manfaatkan seluruh anggota tubuh kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga ketika Allah memberikan harta kepada kita, maka sebagai tanda syukur kepada kita, jadikan harta itu sebagai sarana untuk beribadah kepada Allah. Maka bagian daripada syukur kita, mari kita peduli terhadap sesama melalui infak dan sedekah. Maka insya Allah, jika kita senantiasa bersyukur kepada Allah, nikmat Allah akan tambahkan pada kita. Tapi sebaliknya, jika kita kufur kepada Allah, tunggulah azab Allah akan berikan pada kita. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Yang kedua, janji Allah dalam Al-Quran adalah azkuruni azkurukum. Ingatlah kepadaku, maka Allah akan mengingat kita. Itulah firman Allah Subhanahu wa taala memberitakan kepada kita untuk senantiasa zikrullah, untuk senantiasa berzikir kepada Allah, mengingat Allah, karena Allah adalah maha segalanya bagi kita. Maka insyaallah ala bizikrillah tatma'innul qulub. Maka insyaallah senantiasa kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka hati kita akan menjadi tenang. Membaca Al-Quran adalah bagian zikrullah. Membaca tasbih, tahmid, tahlil adalah zikrullah. Maka senantiasalah kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, mengingat Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan senantiasa ingat kepada kita semua. Kemudian selanjutnya, janji Allah dalam Al-Quran, ud'uni astajib lakum. Berdoalah kepadaku, memohon ampunlah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan mengabulkan atas doa-doa kita. Setelah kita berzikir kepada Allah, setelah kita mengingatnya Allah Subhanahu wa taala, memujinya, bertasbihnya, dan menyatakan keyakinannya kepada Allah Subhanahu wa taala, ketika kita berdoa kepada Allah, maka akan mudah Allah akan mengabulkan doa-doa kita. Dan yang terakhir, janji Allah dalam Al-Quran, wa ma kana Allahul mu'azibahum wa hum yastaghfirun. Dan Allah tidak menurunkan adab kepada suatu kaum selagi kaumnya untuk beristighfar, senantiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Cobaan demi cobaan yang Allah berikan pada kita, pada hakikatnya adalah bentuk kasih sayang Allah kepada kita. Dengan cara apa? Mengingatkan kita semua untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi yakinlah, selagi hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, selagi kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taubatan nasuha, maka azab itu tidak akan sampai kepada kita semua. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan taufik dan hidayah kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من آيات وذكر الحكيم. أقول هذا واستغفره إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكبر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وافعلوا الخيرات واجتنبوا عن السيئات إن الله وملائكته
وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد بالأول والآخر وبارك وسلم ورضي الله عن كل صحابة رسول الله أجمعين آمين يا رب العالمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر أمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم أصلح أمة سيدنا محمد اللهم انصر أمة سيدنا محمد اللهم انصر إخواننا المسلمين مجاهدين في فلسطين اللهم انصر إخواننا المسلمين مجاهدين في فلسطين اللهم انصر إخواننا المسلمين مجاهدين في فلسطين اللهم انصر من نصر دين واخذل من خذل المسلمين واجعل بلدتنا هذه إندونيسيا آمنة مطمئنة وسائر بلدان المسلمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولا ذكر الله أكبر أقيموا الصلاة